So don atum yo, ok prize lok lo. Subscribe tha de. So, hello family. Good morning. Angkang hanta adap ke me kardom de ha family. Lapen la YouTube ape men he. Laso po si simar lo. Amatsi laso thengpi hlak ejat elo. Amatsi hedi, athengpi bang ingthum damdet pu pi alo. Atumi si kepaphlak he. Abang aphan he. Amatsi athengpi kepaphlak abang ke hlaktang alo he. Non abang ke amatsi hala pine apoisa abang ane ko-an ansi dam ma pulo tangte athengpi ta kachenam nang mati, athengpi han loksi suri thom, suri thom ra abat lo he, pare la hala kephlak atum hanta 3000, an lo angton pen 6000 ak dolo family lasi mane thengpi ingthum nang pu alo he. La YouTube ape men apor he di. Lasi so don atum stay connect de ho angton ta lapen abang ke nangpaklang pon bom po de angton hanta de ho. So don atum yo mane non he athengpi chongthum ampo pulo la, mo hala support nangthan po de kopi thengpi si kangthum dai ma pu yar he. So, okay, don atum, ante kedam lok lo, non abang la aphi je thap abang lo pulo tangte. Kapuja nai abang lo de, family lake. Lapen jo hem asor lo pulo tangte la he. Athema netum hedi hala hadak he. Thengpi he. Thengpi kangthum dai pu alo. La hala hem along aphan hedi family. Lasi, so, nanglang un bom family. Nangpaklang pon bom po de ho. Dohoi bon atumi ha bang hansi hedi. Mane kapaphlak lo, non ne phlak tang ejat elo. Kachingthum dam cholo family. Tonte de ho, stay connect angton ta. Yo. Hem asor selet le dung lo ke. Ne hem asor selet le ho de family. Ha, nanglitum hem asor si koson lo ne ho de ho. Non abang thengpi chingthum lang de, angton hanta ho. De ho. So family yo, latum abang hedi, mane hala abang ta he. Cheparam pon so li yo, lapen lak olo to, lasi. Ne nuvel yo, non abang athela bung pon nang he. To. Latumi cheparam ponpi. Ne cholo, ing-i vang prat lo yo. A few moments later. So, okay, don atum yo ante athengpi lut lok lo yo, lahai helo yo thengpi ke. Lapen yo, lahai helo. Lapen mo ha hem leng de, ako nangpaklang po de, nangtum hanta. So, stay connect. So, don atum de ho. Lak ong ho, athengpi ta hardik pik ah. Yo, lahan si nai po dun lo hem asor aphan si. De ho, angton hanta. Yo. Wow, la puja bak da. Aning oi sanu. Puja nangning oi ma ko? Apuja, nangning oi ma? At, nai chethap dun lok lo lata ha hem pen ne vang pen hedi. Oh, lak pik an lo. So, don atum yo. La aphi ta nangchethap dun thot. So, okay, don atum te hem an abang nangleng elo yo, lapen lapu ongsar abang tai vlog lok lo. La ongsar hansi hedi hadak ebeng pen abang nanghang detlo, un-e detlo. So, lo. Ha? Nang aku ma. So, don atum te la. Laso si nyam te he. Thut. Wah. So, don atum te laso thengpi pasun tuk tuk lang de ho. Non abang ke. La thengpi pasun po yo, ongsar he chepaduk pik an lo. Ba ing-i vang sip lo yo. Hadak pen ke. Hardik pik athengpi ta. So, don atum athengpi abang he stock elo yo ho. Hala ke. Athengpi abang dak stock elo lapen yo ladak sok apuru arum along si hedi, koson ma pu athengpi abang stock lo de. Lasi so don atum non abang ke ima ha. Lo. Bye pudun ni ha. To ante pudun no. Bye. Bye. Bye to la nangchingkidundelo to de family lasi. Non abang he, ne abang emhang he. Chingmur dam vokvok lang lapen ekeng ta hedi, chingroi dam phrui phrui lang. Par abang ke. Kopilo ho. Par abang ke, an cholang de ho, an ingchirpik ano family. De, lasi. An ingchirpiklo ne. Nang he, an chirpiklo ma. Dah, damnang ante, an chodamnang de. Dah. Dah, chalo. So family de ho, stay connect angton ta. So don atum yo, ok atun bon non abang e. Chicken bong sar lake. Oh, chicken jo de. Oh, bhai, angnim kangnim me he, angnim ingnim me tana. Don atum. Lapen yo, ne abang lo pulo tangte hedi la. Wah, amosola tokdunpo yo, mosola. Harsun lapen ke hanso do ladak abang ke he. Lalo. Non ba. Oh, han tutun lang de ante ho alomso. An nangchir-oklo don atum. So, okay, don atum ante amo an chotangdet, ajatdet pen he. Non abang ke market an dampo pulo de, lapen abang ke kopisi namdunji ma, lapen kopi aphan ma pulo tangte he. Non alomso aphi nangthanpo de, nanglitum aphanta, lapen non ha market damji abang ke han parvo, lapen abang ke ok namdunji pu alo. Nungve he, isi a-program do lasi nanglang un ding de, nanglitum ta, nanglitum aphan ta nangpaklang ponpo de family lasi dah nangdunnon de. Tangte, yo lapu hem asor abang ta nangche-ready dunbomlo. Lapen ready serak o pu alo tiam pen ta he kipuloklo lasi lo. Ne abang ke lapu tame lo yo family, ne abang ke lapu tame lo thangthelo di. Tangte, damthunang non abang e de ha. Market le he. Ta. Non abang e kedamlo de, lapen super bike lo pulo tangte apu lo ke. Super bike hadak si dolo. To, ante damthunang de ho ketonglo. Time lo pulo tangte 1 o'clock lo yo. To, dah. A few moments later. So, don atum yo. Ante non abang ke market along si dolo yo. Han kangvai lo pu. Hem asor abang lo pulo tangte. Non abang ke market si dolo, amatsi han nampo yatpo pare hem dampo de. Mo an nangthanpo alam abang ta. De ha, ton ta. Okay, don atum te non abang he. Hem nangleng ajat elo lapen yo lapu lo pulo tangte. Vo ta chovan elo, jat elo lapen han ta van elo yo. Pu abang lo pulo tangte. Non dak si dolo de lapen non alomso aphi lote nangthan pon-etpo de. So, don atum yo la ok price loklo. Yo. Lapu abang e han parvo. Nira mix ha. Lapen non alomso aphi lote kechopo de ha. Yo, latum ta yo. Keklem loklo. Puja abang e areng angse. Oh, hadak e hero. Oi, kartang lo. Anke labang ke ne nathu pen kebak de. Lake Timung hem ipei lo de. Ke lake ne neng hai lo de. Khon piso hai, khon piso lo de. Non la ne men to apei lo. La anan tame lo bo. Lo. Ke labang ke Ingleng hem. La anan de. Oh. Iphi na. Iphi pen iphu lo, anke la ipei lo de. Dokok mati o. Pare, na. Nungve abang kopi a-program lo ma pulo tangte he. Yo, ane iphu phi atum aphan he. Ahirjume kecho he. Yo, lapuson lo. Iphu iphi pen pine ipunu la achom arong dotang atum aphan he. Latum aphan ahirjume kecho he pu ya. Lasi So don atum ante a video a vlogs abang ante la-an si jutlo dei ha, angton aphanta.